ngomba mpere kuri ubu buhanuzi cyangwa ubutumwa maze iminsi niko ndababwira bantu b'Imana igihe kirihuse kuko ndabonye umwijima kandi ukomeye. Hari umwiza ubikije ku bantu, hari umwiza uje ubikije ku gihugu, hari umwiza uje ubikije no ku ishengero, hari umwiza uje kandi ntiwubikije kuri ibihugu byacu gusa. Oya, icyo nagenda kubwire cyo niki gihugu cyacu kizogira ibibazo kuko n'abaperezida ntibazoronka ingene babitorera inyishu. Abantu aho umuntu agerageza no kunywa agacaka bakari ibintu biriko biramucana izimu muri gihe no hejuru y'ikataraje muri gihe no amagara y'uwakagenda umuntu. None ntimirirwa murazinywa none, aha ntimirirwa murazinywa none irega barimo none ko ari ivy'Imana yambariye reka ndabikubwire nta ngorane. Ubu barazihaye amazina natembereye ahantu hamwe, hanyuma rero ndiko ndagenda muri butike jewe iyo ndiko ndagenda hari igihe niri gutura, hanyuma nza mbona inzoga muri za zindi yanditseko ngo JL hariya yanditse ngo nyine none umuntu anywa jini nawe ahinduka iki? Erega umuntu asa n'icakora. Igihe kiraje umva bene data nimuza dutegura ubugingo, nta gihe cyo kubifinako bakozi b'Imana. Nino munsi ibintu turimo cyangwa igihe dufise si cyo kwigisha abantu ngo muzohezagirwa, si cyo kwigisha abantu ngo nibakire umugisha w'Imana. Oya, hayageze ko kubwira abantu ubutumwa bwatangwa. Yohana atanga ubutumwa yavuze ijambo ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hehe. Yesu ataragaruka karashitse nta kindi yahereyeko, yavuze ubutumwa ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hehe. Nimumve kuvuga ngo tuje mu migisha. Ejo abo twari kumwe nabibabwiye nabonye umuzungu ariko araza kandi isumwe kuko na leta ntiramubona. Isi yacu twarayiyoze, twayimenyereje angeli irabuze, ibyo bahora bakoresha barabibuze, none bova hejuru cuciki kw'isi yacu twayiroze. Genda mwige gutunga inkwavu bagabo, uzoronka ingene utera irengarenga, kironka ingene utera umusoma. Maze iminsi nafashe ingingo jewe n'icayi canke ninywera amazi, nzinywera amazi. Ndabona umugeni agira atahe, ndabona umugeni agira atahe, ndabona umugeni agira atahe, ndabona umugeni ugira utahe. Repose iromegereze tayi ica ramasire geno mayiro icompa uyu mugeni ugira utahe, icompa wa mugeni ugira utahe, icompa wa mugeni ugira utahe ukezwa, icompa wa mugeni ugira utahe ukezwa, icompa wa mugeni ugira utahe ukezwa. Mwami Yesu turaguhimbiye ko wemeye kuza kututu. Arakoze sane. Mbega urukundo rw'Imana yacu rwogereranywa n'iki? Mw'ijuru no mw'isi ntibasiba kw'amagwarurema. Mbega urukundo rw'Imana yacu rwogereranywa n'iki? Mw'ijuru no mw'isi ntibasiba kw'amagwarurema. Urabaye gakeye wese ko turashimiye Imana Data wa twese usubiye kutwemera ngo tube hano mu ihema ry'Imana kandi
ngo duhagarare imbere y'umugeni wa Kristo. Imana nishimye. Hanyuma kuko mwagumye muduha kaze, natwe tubaha intasho zo mu rugo naho twari kuwa Mungu uyu munsi n'ahantu bita Ingando, badutumye kubaramutsa mwakira intasho zabo. Numvise muri ko muraririmba, mwaririmbye bukebuke cyane umenga n'abantu bari ku mfiro, mwaririmbye umenga n'abantu bagowe bari ku mfiro, abandi bari ku kigandara. Twari dukwiye kunezerwa kuko Kristo Yesu aradutwengeje. Je warangiriye umunsi mukuru, kandi umunsi mukuru udasanzwe. Ikayeri wacu murankunda kubabwira iyo ndiko ndigisha, nababwiye akantu kamwe, buryo wikanguye mu gatondo canke mwijoro, ngugorora ukuboko ukumva birakunda, ugorora ukuguru ukumva birakunda, ingingo zose ukumva ziri kuri wewe, woca ushima Imana. Hari uwundi muririmbyi yarimbye neza avuga ngo tunezerwe tuyihiki icyubahiro n'ubu tunezerwe kuko Imana iratunezereje. Jewe Imana irangiriye umunsi mukuru, maze iminsi ndiko ndashima Imana. Ejo twari dufise ijambo ry'Imana rivuga ngo uhora afitaniye imiburano n'abantu bo kwande, abantu biwe. Irya ndirimbo twariko turaririmba rero tuyirimbe kiya gice ca 4, kandi uririmba unezerewe, unyereke kunezerewe, nta mubabaro uhari. Mugabo wewe ufise ibyaha wabigumanye byase kubireka, ushaka ubabare kuko igihe cawe kirihuta cyane. Kandi kwikunda wana wawe ni kwikunda yavuze ngo ndagufitiye inkuru nziza ko Yesu akiri wa wundi, nimba hariho ibikugora menya ko akiri wa wundi. Kandi Yesu adutwengeje. Muntu umwe hariya muri Bibiliya yavuze ngo uhora arantwengeje, n'abazobyumva bazotwenga nkanje. Yesu nashimwe. Mbega Imana ishimwe. Mbega wafasha kuvuga ngo Imana nishimwe. Jewe mu kwezi kwa 4 naragiye kwa muganga. Jewe hariho utuntu nza ndiga beneda. Iyo uri kuragenda hari aho wiga. Nukuvuga ugeze imbere ya muganga, cyane cyane abantu baza muri broke, bamaze kuja muri broke ngo babizi, niwe baza kubimenya. Kuko icyumba cya broke ntigisa n'ibindi byumba. Hajya ahantu bavuga ngo naho bakorera abantu, ntihasa n'ahandi hantu, ni icyumba cyiza. Ugezeyo, ukigeze imbere y'umuryango, barihejeje gukinga kurugi, hari ikintu bakubwira bati izo mpuzu zose shira harya. Aho wari we wese shangana n'uwundi, aho uhageze ntibaja kuraba ngo umushoferi, aho uhageze ntibaja kuraba
kuja ku maziko. Ugeze ku maziko n'umuntu agenda inyuma yiwe hari bya bindi muze bya bindi mucamuzu. Aratambuka haje imbere ukabona baragenda mugabo hageze ku rupfu. Ntibasubira kwibuka ko baragendanirwa na bya bindi. Abantu bose baca batangwa kwiyegeranya bati nakaragiye hajya mu yandi majambo wari wese yibwira batahagiye rero nije nari kuhaja none arampamuye je nari kari kuhana kandi yabize abantu bavyiga ko ngo bavyibuke umuntu wese yarakwiye kwihana neza. Fise ubutumwa ataho butaniye na bwa bundi bwo kuwa kange kuwa gatanu. Ngoma nakubwira inkuru ya nyuma bantu b'Imana, umuntu wese niyezwe kuko igihe kirihuse. Ngomba mpere kuri ubu buhanuzi cyangwa ubu butumwa maze iminsi niko ndababwira bantu b'Imana, igihe kirihuse kuko ndabonye umwijima kandi ukomeye. Hari umwiza ubikije ku bantu, hari umwiza uje ubikije ku gihugu, hari umwiza uje ubikije no ku ishengero, hari umwiza uje kandi ntiwubikije kuri ibihugu byacu gusa. Oya, icyo nagenda kubwira cyo n'iki gihugu cyacu kizogira ibibazo kuko n'abaperezida ntibazoronka ingene babitorera inyishu. Shengero ry'Imana ry'Iruranga muzombera ibyabo nako nabivuze. Wari ukwiye guca bugufi neza ukubaha Imana. Nama nibaza ikintu none muri mwebwe ko umuntu ageragezwa no kunywa turamupende rwose twere abantu aho umuntu ageragezwa no kunywa agacaka akagira ibintu biriko biramucana izimu muri gihe no hejuru y'ibyo atazi muri gihe no amagara yiwe akagenda ku muntu. None ntimwirirwa murazinywa none ntimwirirwa murazinywa none irega barimo none ko ari iby'Imana yambariye reka ndabikubwire nta ngorane. Ubu barazihaye amazina. Natembereye ahantu hamwe hanyuma rero ndiko ndagendagenda muri butike. Jewe iyo ndiko ndagenda hari igihe niri gutura hanyuma nza mbona inzoga muri za zindi yanditseko ngo GN hariya yanditse ko nyine. None umuntu anywa jini nawe ahinduka iki? Ego umuntu asa n'icyo akora. Iyo umuntu asambana bamwita maraya, iyo umuntu yiba bamwita igisuma, iyo umuntu anywa bamwita imboherwa. Umuntu asa n'icyo. None umuntu anywa jini nawe ahinduka iki? Umuntu anywa jini nawe ahinduka ijini, ahinduka igisigo. Sawa ati waje kudutuka. None ni jewe ko ari mpemu yera yabizanye, none ndabigire gute? Igihe kiraje umva bene data nimuza dutegura ubugingo, nta gihe cyo kubifinako bakozi b'Imana. Nino munsi ibintu turimo cyangwa igihe dufise si cyo kwigisha abantu ngo muzohezagirwa, si cyo kwigisha abantu ngo nibakire umugisha w'Imana. Oya, harageze ko kubwira abantu bwa butumwa bwatangwa. Yohana atanga ubutumwa yavuze ijambo ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hehe. Yesu ataragaruka kandi ashitse nta kindi yahereyeko, yavuze ubutumwa ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hehe. Nimumve kuvuga ngo tuje mu migisha. Reka kubwira abantu ngo tuzokwambara neza, tuzorya neza. Reka kuvuga kubwira abantu ngo ejo ni heza. Oya, ejo nta heza, hazoba heza ko hateguye. Umuntu yateguye ubugingo niwe ejo ari heza. Ariko ubusigaye Kristo Yesu aragarutse, kandi Yesu ataraza hari igicu c'umwijima umuntu atateguye imbere hiwe kugira ngo habe heza. Ntahazoca uwo mwijima uzomujana. Ikintu kibabaje kandi giteye ubwoba nuko mbonye muri uwo mwijima hari abakozi b'Imana bakazojabuka kuko imbere yazo hari uruzi rukomeye atamuntu n'umwe ashobora gutangira, atamuntu n'umwe ashobora koga na mugenzi we, kiretse buri wese yemeye guca bugufi imbere y'Imana hanyuma koga urwo ruzi hanyuma akajabuka. Uwo ni wazorengana.
hari ikintu kigiye kubuza abantu kujabuka. Ikintu cya mbere kigiye kubuza abantu kujabuka, abantu b'abakozi b'Imana basigaye bicaye barabyiramye umenga bo ntacyo babwiye n'abo zose. Abantu basigaye bicaye ni mu ishengero ry'Imana, ni mu bakozi b'Imana, amajambo yareze abantu muri kabareshi mukaresha abantu n'izo batazi, aho umuntu mwandike barabona kandi umukozi w'Imana wewe usizwa k'umurozi uri umukozi w'Imana umukozi y'abandi shaka utsingire ikabuka. None ufise ubwoba bw'iki? Reka ndababwira ikintu cyambayeko. Itariki 13 z'ukwezi kwa gatatu nariko ndasenga, Imana ikinyereka ikintu ubasha. Ngomba mbwira aba bantu muriko muravuga abantu ubona barozi kandi mutanabazi, kandi abarozi nyezina ntimunabavuga. Mufata n'umuntu yigorewe yibereye mu ishengero ry'Imana acumukujwe n'ibibazo yakubiswe mugaca mumuremeka kw'ibindi ngo n'umurozi mwaramufashe. Ko nabo nababwiye ngo dusengere mwase gufata umwanya ngo tubasengere kugira ngo bazokwihane baje mu ijuru, mugabo muriko muravuga n'abatari. Reka nirabire mwarimo kumurira kuko no musekere kumurira tuye ko mwavuganwa n'ibabanye mugabo muvyemera mutavyemera. Umva imbere yacu hari uruzi runini kandi ayo majambo ntuzoyajana ngo mube mwari mu gukoza imyaka 40. Ndafise umuvyeyi hano byari wadusubya n'imyaka yo gukorera Imana, nawe ufise imyaka nk'iyiwe nutaca bugufi ngo wihane ijuru ntuzorijamo, kuko ayo majambo wavuze hari n'abakirisa ariko aragwisha, kandi abakirisa ariko aragwisha Imana izobakubatsa. Mwari aho wo kumbariza aba bantu bari ngaha, kandi ku by'ukuri si ibintu nabwiwe n'umuntu, kuko jewe nijoro nasinziriye kandi tiro ryiza cyane, kandi sinziriye narose, kandi yinjiye nawe nyene ndaja kumubarira kuko Imana yamunyeretse. Nimba atarashika ahava ashika, kandi ashika ntaraheza kwigisha. Aha muri aba bantu no gutuma nk'abarozi babiri, ko nungaha hari umwe yinjiye kandi yaduze ndiko ndabona hari uwo wonyereye. Yesu aguhezagire. Abwiye ati nta n'umwe yoronka kandi uko n'ukuri kiretse jewe kuko Imana yabisizeho, kandi nake ntabwo nayisa nta n'umunsi bigeze kwa insansaka ngo sebe ngo bantu bambibiri nabyisanzemo icyo mbwirwa n'abandi ko nari navuye mu mubiri. Ningane navuye mu mubiri ntabyose naherutse ngwaye. Ikindi nibuka nuko namaze indwi yose igikanye ntamenya ngo kirakanya ibishushe ntamenya ngo birashushe. Ngarutse mvuye muri koma maze n'amasaha arenga 10. Sinabiki byo byagenze izo muri mazi. Cyaba hamwe y'abatatija ndabategereye ko ubona ibishusho cyo giye mu myaka. Nayo kakugutuma umuntu ngaho nyagacoye mu Kiremba. Nababwiye ntidakunda Imana. Je navuze ubutumwa mu Kiremba, Imana yambwiye ngo genda ubwire n'abaje abantu bariko birukana abana babo babahora ubusa. None mwabaka bashinga ntituri hano none nyatinye urukundo bibiri ngo abafasha tuzobya none abo bantu bahora reka bagaburi igica none yakima tuzobya igica kandi nakenzobya shengere Imana reka kuguma mu gihe oya icyo nari mwanya bifise icyo nari kimwe n'atatu base ni Imana yabwiye ngo hera kereke Imana yereka abagabo bashika 9 banegereje amahera kandi bayagiriye inama mugabo yanezerwa kuko turafise umurozi ava mu ijuru n'ijuru. Umuntu yabazwe na Yesu nta wundi muntu azomuroga. Hanyuma rero ndababona bagiye bafashe urugendo batwaye miliyoni 7 bagiye gukunza ngo bayashire mu mahera yo hanze kugira ngo bajane ngo kuki baratwara. Ufise ubwoba kandi baragiye bagarutse baciye bandika bitakisa bazabagiye kumpanga none barakanze ndacaye abo kuhamba nibari abo bajaka kuhamba reka jenda cyangwa Yesu ko nabingize no mu 2021 umubiri wari unaniye numva ruhije no mu ndabingiza gicana ngo tomuhuke Imana iranyahira ngo abana baracari bato ivyo by'abana ugomba kuja mu ijuru n'ibyo uraba warigeze
erega umuntu atarayihonja ntaryatsi, umuntu atarayihonja ntaryatsi. aho y'ubutamu wanje turi kumwe ibiyofashe kubishingira yarahonjeje gatoya, urazi ko agenda urembere bahaye baririmba indirimbo ziraha, nagiye numva baririmba ngo umwami ageze kw'irembo yabambwe ku musaraba yaje gukoranya abera umushyira ku bipimo barwaye diyabete ukarondera iyo yayikuye ukaharura. Umuntu n'akajumbu kukaronka ari ikibazo aragenda kwa muganga ngo arwaye umutima ngo arwaye na diyabete ukarondera iyo yabikuye ukaharura. Hari indwara z'igihe cy'iherezo, none umuntu ararwara agakubitwa indwara ikamusesereza aho kumusengera ngo hajyarishe n'iby'iwabo ngo kandi waba amagese n'abamwarimu bagaca bajyamo barabafashe. Reka turiko tuzaye mwiyeze kuvugamira iby'Imana biri hafi. Numvise mpema ngobera musubire ndababwira hari ibicu kice kandi kirakuze, hari abagira bajabuke, hari abagira barengane, bamwe baje mu ijuru abandi baratashe muri Gihenomu kuko babwira ibyaha banga kubyihana, abandi bazopfa bibiri mugabo Imana nibayisenge bazopfa ntibibukwe. Nagira ndakubwira mwabantu mwicare umuntu arakwihana kubera icyubahiro akaba mwishengera akakwihana kubera icyubahiro icane ntacyo nzi akabimanuka. Izi byo navuganye n'Imana kuko jewe ndihana icompa nawe uyu mwanya ntuje kuwupfisha ubusa. Hari icyo Imana ikugombako, hariho umunsi twese tuzoba turinganiye tumeze nk'ahandi batujana uwo ari we wese ugasanga reka n'uwundi. Barakubwira bati ibyo byose siga ngaha, nta by'ibirato gusiga nawe ya ibirato siga hariya jana hariya inyuma ntibyinjirayo jana hariya, ati izo mpuzu zawe jana hariya izo ntibyinjirayo. Baca batangura kubera igiti iwabo. Hariho umunsi twese tuzoba tugana bamwanya tuzoba tugana n'ababashe tuzoba twicaye turindiriye, hariho turarindiriye kuko ikibazo ehesengero n'Imana ikibazo ubwo ruziteguye kurujabuka kuko nabonye bamwe bagwamwo byanga ko barujabuka. Hari n'abantu nabonye umuntu ariko arababwira ngo ingo ndagukege ujabuke yanka kujamwo. None hano turi kuvugira Yesu niho muri umviriza ya ndirimbo, reka kuririmba nk'umuntu agwaye, umviriza ya ndirimbo kandi ukwikunda
Imana ikagenze ko ebasa byukuri aho mutabara bizi twabanye ari cyo batikesha genda bizi Imana ikagenze musinarimo kuko biyunana kwakwicara izi terekwa icari muri jewe kwa rukihigira inoti kandi narayirondera ikemera narayirondera ikemera yaraza uko nukuri subu mukurya umuntu yakubaza ugapfuka mehe ukabaza ugapfuka mati none Mana ndabigira gute kugira ngo ikaruvati y'umugabo ntibe mwidusi biyagenda gute kandi ba mama namwe mwene sawa aho ba mama ni sawa bashinga nabo ba mama ni sawa barazi ko mutagiye guca amahirwe emwari we ntabwo arabizi kuri kuzeje mugaba haboshi ugahurira ariko kwa makuta kuzeje acha kubwira ngo kandi ntambaza kandi hana twebwe dutashe nuko nyene bishi twashatubwira ngo umunyu waheze ngo kandi umwana naka ntakaramagira ngo nanaka none bigenda gute nawe ugacupuka mukabwira data aterega banyatsa amavuta kandi banyatse n'ikaramu none rero zana gusa ico nkundira Imana ni kimwe mwabakozi b'Imana umuntu atari karayimana nta kinima kabisa ndabingene bambaye turabashikiranganzi wa mbere wo muri leta y'Imana turabashikiranganzi wa mbere wo muri leta y'Imana naho isi tugayitse turabashikiranganzi wa mbere wo muri leta y'Imana Kibarari chana ngo ryako umunsi ryatse nzoshashikayo nzojayo wihangane nibakuvuga ati shaka uvuge kandi ndakubwiye hari ibanga mwe mutatse pasi bajya abantu baza kuvuga ko nakamuzi keshi naho batwara mu shengero bavuga gutunga uzori barabane ujyana nakuzanye inkuru nakamuzi uzocunga neza rimwe na rimwe uzosanga ari wari umuntu uzosanga ari wari umuntu kuko rimwe na rimwe utababije kwamuzi hariye bakoze kane babona ntikinjiye bati n'umuzi kuko jewe batwaye ikiyo bagasanga ntibikunda Imana ikazi kambara ibyo barimo baciye bahindukira ngo umupfuma mucumi ngo si uwo mu Burundi kandi uwo babibwiye niwe yaciye agaruka kumbwira ngo kandi wewe waracumye ntego naracumye ngo kandi umupfumu yagucumye si uwo mu Burundi nteka si n'uwo muri Tanzania si n'uwo mu Rwanda si n'uwo muri Amerika eka fise umupfumu yancumiye ni Kristo Yesu yabaye ngwe nkuvuze gute nti n'uwo
Yesu yaraturoze. Enda nimuze turekereye siko none twihane neza kandi tuzoza mu ijuru. Twihane neza kandi tuzoza hejuru. Mudamu mnagarika kihana neza icubahiro cyabujije kuja mu ijuru. Amajambo yabujije kuja mu ijuru. Kuko naho yogera kuri ngozi ntimuzoja. Kwiba birabujije kuja mu ijuru. Kuko abantu nibisuma. Abantu nibisuma. Bamwe biba abantu bakiba Imana. Abandi nabo byarabarambiye ari nabo bahoze babyigisha. Barambiwe bacabavamo. Uno munsi bariko barigisha ngo ya ngo nukwigira hariya. Nabo bazwe n'ubundi muntu umwe niwe yigeze kutwigisha. Jewe sinari bwatangure n'ubu butumwa atwigisha ko kuba mu migambwe ku muntu witwa umukristo ari bibi. Mugabo uno munsi ni wabiri. Umva nababwiye n'abakozi b'Imana n'abakozi b'Imana ko mu migambwe nikitiya. Umva bene data twihane neza kuko Kristo Yesu agira garuka. Hari umwijima uje kandi uwo mwijima uzotwara benshi. Hari amafaranga aje kandi azotwara benshi. Ejo abatwari kumwe nabibabwiye nabonye umuzungu ariko araza kandi sumwe kuko na leta ntiramubona. Namwe ndabaha akarorero abo twari kumwe ejo nagiye numva ishirahamwe ryitwa Mira nk'abandi. Kare mwari mumeze nk'inka. Mwabakiriye mwari mumeze nk'inka. Ngenda ndabibariza kandi mumbabarire ndahejeje kwigisha ariko aya majambo ya Jane umva muntu w'Imana rema hagarara neza niba kuvuga umenye ko na Yesu bamuvuze ko bavuze ngo ari mwobeyeze bure ngo nta kindi kimushoboza gusenda ibisigo atayibeyeze bure ari muri none hari ntwe Yesu yaragwa kandi yaciye babwira ati nta ubwami ntibishobora kwigabura bwigaburiye mu rusambutse. Emwe kiriza turaba abantu batumva Bebito turabyigisha kiriza turaba abantu batumva muragumize hejuru abantu batumva intebe ngira zose ni nyinshi rwose. Abantu bacunze inka none kumenya ariko mu mazima nyinshi ko nabishyize mu bigega sawa murakoze. Abantu badatunze ikintu na kimwe batunze inkwavu cyane inka giraguca kandi sintuze kiza gose. Murakoze genda mu bihindure kuko mbonye harimo n'abantu bakuze genda mu bihindure. Reka ndababwira impamvu mutegerezwa kubihindura. Nababwiye ubuhanuzi buvuga ngo isi mbonye yubikijwe ko n'umwijima. Leta izonda nibyo bafashe ibibure. Isi yacu twarayiroze twayimenyereje angeriranze ibyo bahora bakoresha barabibuze none bova hejuru cy'isi. Kwisi yacu twayiroze. Genda mwiga gutunga inkwavu bagabo. Uzoronka iyo mutera irengarenga. Kironka iyo mutera umusoma. Usoma murawuzi. Kironka iyo mutera umusoma. Ko twekare twawugitagira n'umuntu. Rego abana bibacu barahiriwe pasi. Bakora biririka. Ibihe byahindutse. Ibihe bihindutse none uzokigira gute? Wa muntu azoca gufata vuga kugira ngo darabahera ngunda guhamahera kugira ngo umere nk'abandi. Uzoca ugenda kumera hanyuma bizogutwara n'impaka muri Gihenomu. Erega harya nta kintu cyo kwa shetani kitagira ingaruka. Umva ndababwire. Isi ntiguha. Hadi isi ntiguha ngiye kukurana. Satani nta aragira gute? Satani ntaguha kugurana. Kuko umunsi urizina azogaruka ati mpeze ibintu byanje. Basha umwanya uri kuriruka. Ndasomye muri Daniyeli igice cya 12 mpeze. Mpereze ku ijambo rimwe mbwira abantu bangahe nshempeza kwigisha kugira ngo umwigisha. Daniyeli 12 nomero zo hepfo n'amajana 974 tunyaruke. Zingurura mu nyaruke ubutumwa namuhejeje kandi gusigura nahejeje. Aha naho no kwirirwa ndahasigura nahejeje. Visi ijambo rimwe gusa rivuga iby'iminsi yihereze. Mutwe w'amajambo igice c'12 handitse ngo Daniyeli yerekwa ivy'igihe cyajyari. Dusome ku murongo w'9.
aranyishura ati gira Daniyeli, kuko ayo majambo arakabanga amatanishijwe ishashara idomye ku ikimenyetso gushitsa igihe c'iherezo. Ku murongo w'10, benshi bazotunganywa bezwe bavugutirwe, ariko bakora ibibi bazoshishikara gukora ikibi. N'aya majambo y'Imana. Ivy'iminsi y'iherezo benshi bazotunganywa bezwe kandi bavugutirwe. Ico ndagusaba ni kimwe, kwihana twarihanye. Hariya mu gitabo c'Abaheburayo handitse ngo mwiyeze, kuko umuntu atejejwe atazorabika. Benshi bazotunganya bezwe. Mbega nawe uri kuriyeza? Mbega nawe uri kuritunganya? Icambu uyu munsi imbere yuko tuja kwegera uruhimbi rwera, wari ukwiye kuja kwitunganya ukabwira Imana mu mutima wawe bati ibi n'ibi numva no bihagarika kugira ngo ibintu bigende neza, kandi Kristo ariteguye kubigukorera. Enda nimureke. Umva mwabarozi mwicara mw'ishengero mugahora, mwaba benshi mwicara mw'ishengero mukanerwa no kwambika ibara abandi, ntimubivemwo, mukaba abanyandwi banyanyasa bagiye gukora ibyaha, mugabo batanyanyasa bagiye mu ngoro y'Imana, mukaba babucumi bacumuranye bacumiwe kandi bicaye mu ngoro y'Imana. Mwari mukwiye kubihindura. Yesu arahari ngo akugirire neza, kandi igihe kirajya kugera n'icyagera uje kubitunganya. Inda mwabagabo nimureke kuborerwa, kandi bitwabivuze inshuro nyinshi. None hajya muhiga yiki? Je nabwiye abandi nti maze iminsi nafashe ingingo, jewe n'icayi canke ninywera amazi, nzinywera amazi, kuko nico cayi je naho ntakibona, umutima ntuhabuka ngo nabuze icayi. Ukazokumva bande shengero ry'umwami niho muri turi kumwe aha, ukazokumva minsi yose wama agatima karebagana ngo ntanyoye ifana. Je numva bitameze neza, nzocuza imbere y'abakozi b'Imana bamusengera. Reka nababwire igituma, erega nakujya kuguma ugomba kunywa harimo igisigo. Nta mukizwa atungwa no kunywa. Oya, turiko turaja mu ijuru. Ivyo byose Yesu yarabimaze. Umviriza neza, ni ya ndirimbo ivuga ngo kandi ukikunda wa mwana ni kwinkunda ntagize gute. Je nari umwasi w'umuki, mugabo yampaye Yesu ngo akora iki? Tubivuge rwose, yampaye Yesu ngo akora iki? Muba yakirishije amaraso, ndazi yuko ndimwo, nzohora ndirimba urwo rukundo, hanyuma nkora iki? None wumva wo kwamamaza ideni niryo kwemerera kubivuga. Erega hari ubutumwa bukugora kuvuga. Je murahweza abantu n'uwampagarika mu isoko ikaye, nawe bampagaze mu isoko ikaye, sinotera isoni no kukugira. Jewe sinogira ubwoba ndiko ndigisha ikayero. Ndababwira ntiyo ndiko ndigisha aho mvuka ndaryoherwa. Iyo bampaye umwanya ngo mvuge ubutumwa ikayero ndaryoherwa, ishengero rikoranye, kuko ntaco dupfa, nta deni dufitanye. Naho bampagaze imbere yabo, mwarimu wanje n'icabo, kuko aho n'intebe turayisangiye, turicara nadiye. Yesu ni sawa. Umva, inda nimureke, reka urwanko rw'ubusa, reka iryo shari n'inzigo. Nta munyeshara azoja mu ijuru, nta munyenziga azoja mu ijuru. Nabonye icyaha abantu bakinisha, kandi Bibiliya yagiciriye kwiteka, n'icyaha cyitwa kubesha. Handitse ngo inyuma hazoba imbwa n'abarozi n'abicanyi n'abashakanyi n'abasenga ibigirwamana. Bibiliya cigiherezako ngo n'umuntu akunda kubesha akagira gute? None uzoja ijuru rya mwene Mariya si gupfa gutitamwo. Hewe, ijuru rya Yesu yaje kwisi aciye muri Mariya, si ugupfa kugenda gukandagira. Oya, wari ukwiye kuraba kuri kuraja mu ijuru, kandi niba bitunganya uzoja mu ijuru, ariko nutabitunganya Gihenomu irakurindiriye. Kandi sivyo tukwipfuriza. Ico c'abantu baragikinisha umenga ni ikintu gitoya. Ubu rero baracambitse ikoti, uza wumva ngo yari murare yo kuja. Abantu b'Imana baraterana, bagakunda abashinga ntaye, ngira abakobwa n'abagore ntibanywe.
bashiki umuntu w'Imana ndamwemera oya bivuga ngo turabana n'abantu we muraba perezida nta paci nawe ugomba gucaza arakandi ashikiye ahandi abanza kurabika bibishe ishashe neza hariho n'abagenda barayiraba no kuyihonyora ko ntibanayihonyora bagira pende hanyuma nawe akajaja turabana n'abantu urumva perezida ariko aratera kuraba umuntu arumva abashikiranganje bariko barafinata n'ibanga ntibibaho turabana n'abantu kandi si ivyo gusa turi n'ihanga ryera ni Bibiliya niwagomba kubibona urazobisoma hariya mw'ikete yanditswe na Petero. Ndagufitiye inkuru umviriza ndababwire ndabafitiye inkuru. Ubuhanuzi twarabuvuze kandi twabuvuze inshuro nyinshi, twarabwiye abantu ivyo bihana twabivuze inshuro nyinshi, si rimwe si kabiri si na gatatu, ni inshuro nyinshi. Nabwiye abakozi b'Imana nti nta mukozi w'Imana yitwa umukozi ukiri umukozi w'Imana ikuti wo kumunyamugamba twebwe ntibikunda. Jena nabangiye kwigisha mu masengesho kandi nagitimo nakoze naho naho uhamagara basi naho oya hari ibitabo ntibikunda yewe ntibikunda ukabikoresha kugira ibitabo ugende ntibikunda. Turiko turaja mu ijuru kandi turi hanga ryibera ukwaryo. Iyo ndiko ndavuga ibi ntabwo bandabivugana kandi sinzuguma kuko nta rupfu ntinya. Nabwiye abandi ntije namaze kuja kwita inshuro gatatu mugabo bagiye kurisha sibo bantabaye none nageretse ko na kane na bambu umuhotsi basha namwe mbaza babiye naje aho hase nari igenda kamuna kugera ibanga twasha abandi namwe bateye inkuru aje mukisha metede ajya mutike nayo nimwani baho woge mu twe nta ngorane. Umuntu agira ikibazo ari umukizwa kandi gana abarimu barimwo usanga baherana kandi akitwande baratwononera barasobya baratwononera abo bantu. Nta majambo y'Imana benshi bazotunganywa bagire gute? Si ukwihana kuko kwihana mwarihanye mugabo harageze ko umuntu atunganywa akezwa kugira ngo azoje mu ijuru. Yesu abahezagire, Yesu abahezagire. Nuriya muroza aja kugenda yihanye kuko Imana yaramumbwiye sinogenda ntabimubariye kuko nijoro usinziriye namubonye ariko araza, ntamubonye ariko araza. Imana irakunda ishengero ry'Imana nico gituma igomba ko rija mu ijuru. Nuriya muntu araja kuza yihana kandi Imana iracyamukunda kuko Yesu ariho. Yesu abaha umugisha, Yesu abahezagire. Mana turagushimiye, turanezerewe cyane izi mbabazi duhagazemo. Nushigwe hejuru Mesiya, urateye ubwoba Kristo Yesu wazutse mu bapfuye. Muririnda rikararimba yavuze ngo binteye ubwoba kuguhanga amaso ariko imbabazi nizo niteze kuraba. Twari hari imbere y'Imana kandi umugeni ari mw'isi ariko ndanezerwa kuko wavuze ngo uzokura umugeni mw'isi hanyuma aze kuruhuka. Comi ico gihe uzoba uteramye. Nabonye amakorari ariko araririmba bavuze ijambo rikomeye, amena, bavuze ijambo rikomeye ngo ubukwe bw'umwana w'Imana buri hafi. Ndabona ubukwe bw'umwana w'Imana, ndabona ubukwe bw'umwana w'Imana, ndabona umugeni agira atahe, ndabona umugeni agira atahe, ndabona umugeni agira atahe, ndabona umugeni ugira utahe. Reposeiro megerezitayi ica ramasire geno mayro icompa umugeni ugira utahe, icompa wa mugeni ugira utahe, icompa wa mugeni ugira utahe ukezwa, icompa wa mugeni ugira utahe ukezwa, icompa wa mugeni ugira utahe ukezwa. Mana turagushimiye,
Yesu ndanezerewe ubuntu duhagazemo, none rero turaguhaye ijambo. Ewe Kristo Yesu, wakoze n'ubu nuzubane natwe, iri jambo nuryigisha abantu, wakoze. Turasenze mu kwizera mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu, amen. Isi icyo mubaza nshobora kwakura kuri izi nimero zikurikira: 6 4 ubusa 9 ubusa 3 6 5. Ku bari hanze y'igihugu tambutsa akamenyetso ko guteranya 2 5 7. Yesu abaheza.